Аҳ Қьалышь Чачба 18-тәи азеижәтәи ашәышықәсақәа рзы аҳра инапаҿы ианыҟаз, раԥхьаӡа иргыланы ижәлар ринтересқәа дрықәныҟәон. Ҩ-империак рыбжьара Қьалышь қәҿиарала иполитикатә усқәа мҩаԥигон. Иара политикк иаҳасаб ала анапхгараҭараҿ иҷыдоу аҟазшьақәа илан. Аҳ Қьалышь Чачба 275 шықәса ихыҵра аҳаҭыраз имҩаԥгаз астолгьежь аҟны ажәахәқәа ҟаҵан, ақәгыларақәа рҿы Қьалышь ихаҭара иадҳәалоу афактқәа ирзааҭгылеит. Дара иазгәарҭон Қьалышь Чачба акыр агәаӷьра шимаз, дҟәышын, Османтәи Урыстәылатәи аимпериақәа Аԥсны иарҭоз анырра зеиԥшраз еилкааны, џьара-џьара агызмалра ааирԥшуан. Иара 6 шықәсак инеиԥынкыланы Аԥсны аҳра дахагылан. Раԥхьатәи аамҭазы аԥсуа феодалцәа дрыдрымкылеит, иара урҭ рнаалара аҭыԥан анхацәа ихы рыдиҵеит, уаҟа иԥшааит адгылара. Қьалышь Чачба иԥсҭазаара зегь зызкыз Аԥсны ахьыԥшымра азаагара акәын, аха уи ус ишымариамызгьы еиликаауан, иҳәеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Сослан Салаҟаиа. Қьалышь Аԥсны еидикылар иҭахын. Аԥсны аидкылара данаҿыз, уи еиликааит, уи уажәы аҭырра, нас Османтәи асулҭан дцыцхраауеит, аха уаҵәы амч рацәаны иоуцәеит ҳәа ргәы иаанагар сықәицаргьы ҟалоит ҳәа, уигьы еилимкаауаз, уи азыҳәан абри Османраа сырҿагылар исыцхраарыда ҳәа, анахь арахь дыԥкит. Уи иаҳдыруеит аурысқәеи иареи, нас убри саҿын аурысқәеи иареи реизыҟазаашьа. Франциагьы, нас Толерани иареи ашәҟәқәа еимырдахьан, егьихьан, Франциа сыцхраару ҳәа. Аха уигьы аныҟамла, Османтә империа иаҳа-иаҳа амчқәа дахо иалагеит. Убра срылахар, Аԥсны алахар, ҳԥеиԥш иҟало анцәа иоуп издыруа ҳәа, иаҳа иӷәӷәоу мчык Аԥсны иахьчарц азы, нас, иаҳҳәар, иаҳа Аԥснгьы саргьы иаҳзеиӷьхоит ҳәа азыҳәаноуп Урыстәылаҟагьы дшыԥшы. Астолгьежь аҿы дықәгылеит аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Иара иазгәеиҭеит аҳ Қьалышь Чачба ихаҭара злаҳаракыз ала ас еиԥш аусмҩаԥгатә иахәҭаны еиҿкаан ҳәа. Сара исгәалашәом, ҳара ҳаамҭазын абас еиԥш иҟоу аҭоурых аҿы завторитет ду ҳаракыз, азеижәтәи ашәышықәса, 18-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, азеижәтәи ашәышықәса алагамҭазтәи аԥсуа аҳ, усҟан аҳ ҳәа акәымзи ишишьҭаз, аԥсуа аҳ, зхатәы ҳәынҭқарра азыҳәан иқәԥоз Қьалышьбеи изкны еилатәарак абас иубилеиҵас аҟаҵара са сахааным. Иахьа убри иаԥшьызгаз аҭоурых факультет аҿы, иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҭоурых факультет даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уи даара акраҵанакуеит. Еиҳарак ҳара ҳҭоурых азгьы аԥхьаҟа ҳаҿиаразын, аҿар игылоу рзыҳәан. Убыс иҟалалоит аамҭақәа, ҳара ҳҭоурых аҿгьы ҿыӷәӷәала иаҳҭаху анаҳзымҳәо. Аполитикатә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Избанзар, ҳара ҳахьынхо аҭыԥ убас иҟоуп, есымша агеополитикатә еибарххарақәа ирҭыԥуп. Иахьагьы уи аамҭа ҳҭагылоуп. Уи аҟынтәи ҳара ҳҭоурых ҳагәылаԥшны, убысҟантәи, иаҳҳәап, ақәҿиарақәа иҟаз, мамзаргьы агхаԥхақәа иҟаз ҳаԥхьаҟа иҟаҳамҵарц азыҳәан, есымша иаҭахуп анализ аҟаҵара, аихшьала аҟаҵара. Астолгьежь иалахәыз ажәахәқәа рнаҩс ахцәажәарақәа рахь ииасит. Ишдыру еиԥш, 1808 шықәса лаҵарамза 2 рзы Қьалышь Чачба дыршьит, аха иахьа уажәраанӡа аҵыхәтәанынӡа иҭҵааӡам ашьра ҟазҵаз дазусҭоу. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ари азҵаара аганахьала ргәаанагарақәа рҽеиҩыршоит. Иара убас еилкааӡам Қьалышь Чачба дахьжу аҭыԥ. Уи аилкааразы Аҟәатәи абаш иахьаҵанакуа археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥгатәуп ҳәа азгәарҭеит астолгьежь алахәылацәа. Ус изҳәо ахыҵхырҭа ыҟоуп Аԥсны аҳ. Аҵыхәтәантәимзи рҳәеит, ари ас ианыҟала, иҩны ашәқәа лчаԥаны, убыс дахьаҟарҵаз, дахьыжызгьы ыҟоуп. Аха нас ашьҭахь ари иаҳбо аҟны днаган дыржыма, ишԥаҟоу? Ажәакала, ари анҭыҵгьы дҵаатәхо. Анҭыҵ зегьы-зегьы ҳзааигәаны иҳамаӡам. Ҳара ҳраскопқәа усҟан иҟақәаз, хԥа Олег Николаевич идыруаз, Аркади Иванович Расурам иалахәын ҳархеологцәа, уи зегьы-зегьы азышьҭымхӡеит. Абаа иадырххыланы аусура мҩаԥаҳамгарц макьана иҳаздырӡом изакәу. Атерриториа уи ауп иаҳҳәо. Инаныџьӡам, даара ирацәоуп. Ара са иахьа ара ишәҳәо даара исаҳауеит, егьысгәаԥхоит, ахыҵхырҭақәа абас ҳҵарауаа, ҳа ҳаума, даҽаӡә иоума, ҳара ҳаԥхьоума, абас еизыкәкәо, еизыкәкәо источникқәа ааиуазар, убри акы удырбоит уара, абри точкақәак удырбоит уеизгьы-уеизгьы иахьыҟоу, убырҭ хадаратәны иҟалароуп. Абра аҵарауааи сареи ҳанеицәажәоз, абри иара дахьыжыз изқәа ҭыԥ иахьагьы азҵаара ӷәӷәаны иқәгылоуп, убри арҽеира, ну, напаркра, аԥшаарақәа рымҩаԥгара, археологиатә ԥшаарақәа. Нас убраҟа анкьа асовет аамҭазы азыҳәан апроект ҟарҵахьан, абра амузеи аиҿкаара азыҳәан. Уи даара ҳа ҳзыҳәан, ҳҭоурых азыҳәан акрызҵазкуа усны сахәаԥшуеит, сгәы иаанагоит, ииашан, уаҩҵас иӡбаны азҵаара ақәыргылазар, иаҳзықәыргылар, убри аусгьы ахаҵгылара иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Астолгьежь ахыркәшамҭаз Аҟәа амҩадуқәа руак Қьалышь Чачба ихьӡ ахҵара, иҳаҭгәын аԥшааразы аусурақәа рхацыркра, иара убас аҳ ибаҟа аҟаҵаразы аконкурс рылаҳәара уҳәа ажәалагалақәа фба ҟаҵан. Аԥсны аҳ Қьалышь Чачба диижьҭеи 275 шықәса аҵра аҳаҭыр азы анаҩсангьы имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.